Okay, so dalam this topik ni guys, electrochemistry ni, you guys akan diperkenalkan dengan dua jenis. There are two types of electrochemical cell. Okay, what are those two types? Yang pertama adalah galvanic cell ataupun voltaic cell. Inilah yang kita sedang currently kita sedang belajar ni. Okay, the second type of electrochemical cell adalah electrolytic cell. Secara umumnya saya bagi tahu dulu apa itu galvanic cell ataupun voltaic cell. So dia adalah suatu electrochemical cell di mana dia menggunakan redox reaction yang berlaku secara spontan ataupun spontaneous redox reaction to generate electricity. Apa contoh galvanic cell atau voltaic cell yang paling dekat dengan kita kelas? Bateri. Guys tahu kan bateri kan? So bateri ni dia adalah satu contoh galvanic cell lah sebenarnya. For example macam ni bateri ni kan. Ni bateri Eveready. Ini AAA punya size. Okay, so ini adalah contoh suatu galvanic cell. Kenapa? Sebab dia menggunakan redox reaction yang berlaku dalam sel tersebut untuk generate electricity. So daripada mana datang electricity tu kan? So electricity tu datangnya guys daripada mana? Daripada electron flow yang berlaku tu. Ingat lagi kan dalam galvanic cell apa berlaku? Oxidation dan juga reduction berlaku serentak kan? Di mana bila this redox reaction berlaku, dia akan melibatkan transferring of electrons. Jadi bila ada transferring of electrons, maksudnya berlaku electron flow. So berlaku electron flow, itu yang datangnya electricity tu guys. So dalam kes ini, untuk galvanic cell ni kelas, dia convert apa tau? Dia convert daripada chemical reaction ataupun redox reaction yang berlaku, dia tukarkan kepada electrical energy. Maksudnya daripada chemical energy, dia convert kepada electrical energy. So that is galvanic cell. Tetapi kalau electrolytic cell, dia adalah totally opposite. Sebab electrolytic cell ni guys, tindak balas redox tidak boleh berlaku dengan spontan. Maksudnya tidak boleh berlaku secara spontaneous. Jadi apa yang diperlukan untuk nak force electron to flow, kita kena supply electricity. Di mana apa yang electrolytic cell akan buat, dia akan menggunakan this electricity supply untuk lakukan tindak balas kimia. Nampak tak dia berbeza kan? Dia berbeza dengan galvanic. Galvanic daripada chemical reaction, dia generate electricity. Tetapi electrolytic cell, dia menggunakan electricity untuk nak initiate ataupun untuk nak trigger the reaction. Nampak tak guys? Itu perbezaan yang paling ketara, yang paling obvious antara galvanic versus electrolytic cell. Kita nak tengok macam mana how to draw a voltaic ataupun galvanic cell. Okay, sebab pernah keluar soalan di mana kita kena lukis. Soalan minta you all lukis satu diagram untuk voltaic cell ataupun galvanic cell. Okay guys, remember bila soalan minta kita draw kan, bukan setakat lukis saja dia mesti draw dan you guys mestilah completely label. Ini saya akan terangkan apa yang perlu ada bila kita nak melukis voltaic ataupun galvanic cell. Okay, kita start kelas Right. So basically kelas, so inilah dia. Inilah dia rupa galvanic cell ataupun voltaic cell. Okay. So ni kita cuba break down parts by parts. Okay. Yang pertama kelas, bila kita lukis dia akan ada ni dash. Dia akan ada dua compartments. Okay, sebelah kiri dan sebelah kanan. Yang warna biru ni So ini merujuk kepada beakers lah. Kita akan ada 2 beakers. Okay, dan setiap beaker ni kelas, dia akan mewakili different compartment. So normally guys, ini yang biasanya lah. Biasanya bila kita lukis galvanic cell ni, compartment di sebelah kiri ataupun the left side, itu merujuk kepada anode compartment. Anode. Biasanya kita lukis anode sebelah kiri. Okay, anode sebelah kiri. Cathode kita akan lukis sebelah kanan. Jadi maksudnya sebelah kiri ini adalah anode compartment. Sebelah kanan ini adalah cathode compartment.
Ini yang biasanya dilukis. Tapi kalau you guys nak buat the other way around, tak ada apa, tak ada masalah. Cuma yang penting nanti elektron flow tu kena hati-hati. Kenapa? Jadi saya akan explain. Okay, dia macam ni kelas. Okay, kita ada two compartments, anode compartments dan juga ni anode compartment dan juga cathode compartment. Okay, and then apa yang kita akan lukis tu adalah kita ada electrodes. So here saya labelkan sebagai M electrode dan juga N electrode. Okay, dan this M electrode, okay, kita rendamkan ataupun kita dip, kita celup lah. Kita celup di dalam suatu aqueous solution. Dan guys, remember, solution yang kita gunakan untuk setiap kompartmen ini mestilah dia punya ions adalah sama dengan electrode yang kita gunakan. For example, if we are using M electrode here, so this electrolyte, electrolyte yang kita guna ni, mestilah electrolyte itu mengandungi ion yang sama dengan electrode yang kita gunakan. For example lah, katakanlah here you all gunakan copper. Kan you guys gunakan solid copper sebagai dia punya electrode. Jadi larutan kita ni mesti mengandungi copper 2 ion. Contohnya apa? Macam copper sulfate yang warna biru tu kan. Dia mesti mempunyai ion yang sama. Contoh kalau dekat sini pula, katalah here you menggunakan apa? Let's say you menggunakan zinc. So larutan dalam cathode compartment ini ataupun this electrolyte mestilah mengandungi zinc 2+ ion. Dia mesti ion yang sama kelas. Okay, jadi clear everyone Okay, so ini untuk galvanic cell. Okay, seterusnya kita ada electrodes. Okay, and then these two electrodes are connected by a wire. Kita ada wire yang akan menghubungkan kedua-dua electrode ini. Dan kalau you guys nampak, wire ini disambungkan dengan satu alat dekat sini yang disebut sebagai voltmeter. Voltmeter kelas. So apa itu voltmeter? Apa kegunaan voltmeter ni? Okay, so kegunaan voltmeter ini dia akan digunakan untuk kita nak detect apa? Kita nak detect bacaan voltage ataupun bacaan voltage yang dihasilkan oleh sel tersebut. Okay, nanti kita akan tengok sebenarnya voltage ini kelas, inilah yang kita sebut sebagai E cell ataupun E not cell. Apakah E cell? Apakah E not cell? Nanti kejap lagi saya akan detailkan apa itu E cell, apa itu E not cell. Tapi yang penting dekat sini, bacaan voltmeter ni lah yang akan menentukan berapa banyak electricity yang generated by this galvanic cell. Okay, and then satu lagi yang sangat penting, di mana kalau tak ada benda ni, you punya galvanic cell tak akan operate. Apa? Ini guys. Oops, sorry, dia terlindung pula. Ini salt bridge. Kita ada jambatan garam. Jambatan macam besar sangat sebab apa? Titian lah. Titian garam. Kalau sebut jambatan ni macam besar sangat pula kan. Okay, so titian garam. Kita ada salt bridge. Okay, di mana apa function salt bridge? Nanti sekejap lagi saya akan explain kenapa kita kena letak di salt bridge. Okay, ini penting tahu guys. Sebab pernah ada soalan juga di mana dia akan tanya what is the function of salt bridge? Ataupun soalan akan tanya what will happen to the galvanic cell sekiranya salt bridge is not present. Apa akan jadi pada sel tersebut? Jadi you guys kena clear. Kenapa kena ada salt bridge dan apa function salt bridge dalam this galvanic cell. Okay guys, jadi basically inilah dia the diagram of a galvanic cell. Jadi saya ulang balik sekali lagi, yang penting dekat sini kelas, lukis dan mesti completely label. Okay, dah ada satu benda lagi yang sepatutnya you guys kena masukkan, tekan pula. Okay, dah satu lagi kelas yang you guys kena masukkan dalam you punya diagram kan. Okay, sekarang ni katakanlah ini adalah anode. So this is cathode kan. Okay, one more thing class, remember dalam galvanic cell, remember this dalam galvanic cell, anode is always negative. Cathode is positive. Tetapi dalam electrolytic cell nanti, anode positif, cathode negatif. Kenapa nantilah itu kita tengok kemudian Okay, tapi dalam galvanic cell, anode is negative. Okay, kenapa anode negative? Because electrons are generated here.
Sebab elektron dihasilkan kat sini. Sebab tu dalam galvanic cell ni kelas, dekat anode compartment ni, dia juga dikenali sebagai apa tahu? Dia juga dikenali sebagai electron factory. Kilang elektron. Sebab apa saya kata kilang elektron? Sebab dekat anode inilah electrons are generated. Dan elektron itu selepas dia dah dihasilkan dekat anode, dia akan buat apa? Dia akan transfer pergi dekat cathode. Jadi dalam kes ini, sebab tu anode adalah negatif. Because electrons are generated here. Elektron dihasilkan dekat anode. Okay. Dan apa berlaku bila electrons are generated here? Kita tahu dalam proses oxidation, elektron akan berlaku, dia singkirkan elektron kan? Okay. Jadi apa berlaku kelas? Elektron tersebut akan flow through this wire. Nampak? Ni guys kena masukkan ni. Okay, tunjukkan ni electron flow. Remember, electron flow is always from anode to cathode. Sama juga untuk electrolytic cell pun sama kelas. So they mesti always from anode to cathode. So that is pengaliran elektron. Ini pun you guys kena masukkanlah dalam you punya diagram. So that's why saya kata tadi, kalau siapa yang melukis anode sebelah kiri, macam inilah electron flow dia. Daripada kiri ke kanan. Tapi kalau you guys lukis anode di sebelah kanan, so electron flow dia terbaliklah. Dia daripada kanan ke kiri. Sebab tu saya kata tadi, biasanya bila kita lukis untuk galvanic cell ni kelas, dia mesti kita letakkan anode sebelah kanan, cathode sebelah kiri. Okay, supaya kita tak confuse lah. Bila kita nak cuba nak interpret daripada drawing tersebut. Okay, jadi basically guys, so inilah dia. Apa yang disebut sebagai the drawings ataupun the diagram of a galvanic cell.